kjære fyrir sálar og ég heiti Kolbrún Valdisdóttir og sálfræðingur. Vitið þið að það 125 miljónir manns með psoriasis í heiminum og hér á Íslandi talið að það sé alltaf 9000 manns með psoriasis. Nú, psoriasis greinist reyndar sjaldnar undir 17 ára aldri þó það gerist og okkur langar núna í þessum þætti, ég og viðmælandi minn, að aðeins að skoða hvernig það að lifa með psoriasis og kannski að vera barn með psoriasis. Mörg börn eru líka með slæma eksem sjúkdóma og það ekkert skárra. En það ekki langt síðan að það var svona það sem við köllum alheimsdagur psoriasis og hann var núna í lok síðasta mánaðar og þá var veitt viðurkenning honum Grími Sæmundssyni en hann framkvæmdastjóri Bláa lónsins. Og svo sem veitti þessa viðurkenningu og jafnframt formaður samtaka psoriasis og exim sjúklinga situr hérna einmitt við hliðina á mér. Og vertu velkomin Valgerður Auðinsdóttir. Kæra, þakki fyrir. Svolítið samtökin til að byrja með. Þetta eru samtök sem eru búin að vera í mörg ár en hafa kannski breytt nafn eða segja okkur að Nei, samtökin voru stofnuð 1972. Það voru örfáir einstaklingar sem ákveðu að hafa opið hús á Hótel Sögu en reyndist fullt hús og síðan þá hefur verið mjög virk samtök og reykum okkur eigingöngu deild. En síðust ár hefa þau vaxið mjög hratt. Í dag eru tæp 1600 félagsmenn. Og bara núna síðustu fjóra vikur hafa yfir 100 félagsmenn komið inn í félagi, þannig að það mikil þörf fyrir samtök eins og þessi. Já, en akkur þessi mikla fjölgun bara núna síðustu vikur? Ég held að fólk sé bara meðvitaður sjálfa sig og við hefum verið með gríðarlega kynningu í grunnskólum. Já, kynningar átak. Kynningar átak um það, þetta eina félagi sem að sinnir húsjúklingum. Mm. Þannig að við erum bæði með hjúkurnafólk og við erum með húðlækni sem heitir Birkir Steinsson. Og gott aðgengi að fagfólki. Já, en hét þetta alltaf psoriasis og exem samtökin. Já. Það hefur ekkit breyst í rauninni með það. Nei, meira hlutin samt psoriasjúklingar. Vegna þess að exem oft kemur og fer, en psoriasis kemur yfir til að vera. Já, en alltaf 9000 manns með þennan sjúkdóm, þetta ekki lítill hópur. Nei, þetta gríðarlega stór hópur og sem betur fer eru allstór hlutfall að þessum hópi bara með örfáa bletti sem að skiptir yngu máli. Þetta misalvarlega. Misalvarlega, já, en mjög margir eru með alvarlega einkenni bæði í stóðkerfi vegna þess að 30% af psoriasjúklingum fá líka liðagigt. Já, það mitt þarna þessi tenging þarna á milli. En þarna erfðaþættirnir í þessu, ekki nokkuð ljóst og vitað og staðfesta að þetta gengur í erfðir? Jú, sannlega. Já, þannig að það heilu fjölskyldunar stundum undirlagðar með þennan sjúkdóm. Já, og oft liggur ein kynslu niður og svo hoppar það niður á þriðja ætli, þannig að þetta mjög ættugengt, já. Og búið að rannsaka þetta? Algjörlega, allar rannsakar sína þá, já, og vest fyrir til dæmis og Patris fyrir því, ég þetta kannski dæma því að ég var að skoða félagskona þar áðan að það mjög margir á vest fyrir. Já. En það, ég veit það að það engin smá vinna að vera með þennan sjúkdóm, sérstaklega ef hann á háu stigi og við erum eftir að koma að því hvernig að lifa með sjúkdóminn og sérstaklega ef að ræða börn. En kannski mjög mikilvægt að við bara strax komum því að þessi sjúkdómur ekki smitandi. Nei, eins og margir kannski, já, þeir eru hræddir við þetta því að þeir sjá þessi slæmu útbrot. Já. Og ef einhver nálgast þig með svona slæmu útbrot og þá hugsar fólk, ég ætla ekki að vera ónálagt þessum, ég geti fengið þetta. Já, þannig að hvernig svona er búið að koma því nógu vel til að skila til fólks að þetta ekki smitandi húðsjúkdómur? Nei. Það hefur okkar einu eða stæðsta markmið frá upphafi að eyða fordóm og kynna sjúkdóminn en engar síður að þá er þetta gífurlega erfitt fyrir sjúklinginn. Hann þarf að velja það tímabil sem að útbrotin eru lítil og til að velja föt. Þú ert alltaf að stíla inn á hvernig öll þinn plön ganga út og þá hvernig þið líður og hvernig húðin hverju sinni. En ég verið með skilti öllum sundlaugum þar sem að við skrifum mynda einstaklingi með slæma psoriasis, að psoriasis smitar ekki. Og við erum reyndar með alþjóðadaginn og svo þekkingin til staða vegna þess að flestir vita bláa lóni og psoriasis tengist. Já. En fordómarnir eru samt fólki, finnst þetta ljót útbrot og okkur finnst það líka sem verið með hann. Hefur ykkur, já þú segir okkur og það er þetta að segja að þú þekkir þetta eigin raun. Já. Já. Þannig að þú hefur þessa reynslu.
ásamt því að hafa hitt hundruðir manna með þennan slæma. Þúsundir manna. Já. Og þetta er ólæknandi sjúkdómur. Það er annað þar að halda einkennunum niður. Er það ekki alveg rétt hjá mér? Jú, það er rétt. Já. En þetta er gífuleg vinna. Það er ekkit óalgengt að 2-3 tímar á dag fari að sinna þér eða þú ert mjög slæmur. Og í margar vikur, þannig að þetta er ekki bara einstaklingur, heldur í fjölskyldan sjálf, eða barna þá þarf foreldur náttúrulega að bera að greiði mörgusunum á dag, það þarf hjúkurnafræðingur í skólanum. Já, en nú er semst ekki algengt að börn greinist undir 17 ára, hefur að segja, það er þarna, en þau eru gjarnan, já, þá frekar með XM, en getur þetta þá verið þannig að XM-ið breytist síðar í psoriasis? Hvernig er það? Oftast er það nú ekki þannig, oftast er barni bara mjög heilbrigð á húð og fær psoriasis, ég er ekki alveg klára prósentuna, en við félaginu erum með svona 20 börn undir 16 ára aldri sem er nokkuð stór hópur. Og með þá þetta á mismunandi alvarlegu stigi. Og það er náttúrulega erfitt að meðhandla börnin vegna þess að við notum ekki lyf á börn. Við reynum að náttúrulega nota þessa náttúrulegustu meðferð og þetta fer mikil tími að keyra þau í ljós og sinna þeim. Er einhver hugmynd um hvað mörg börn á landinu eru með þetta á slæmu eða sko á háu stigi? Nei. Það er eitthvað hægt að ímynda sér þann hóp. Hann er einhverjum tugum. Einhverjum tugum, já. Þannig að prófum að þess að þetta er nú í nervur sálar og hér gengur allt út á sálina og þetta félagslega. Og núna sko, ef maður skoðar einmitt þennan hóp barna með psoriasis á háu stigi, hvernig líf er það ef við rennum aðeins í gegnum svona helstu þætti? Já, fyrst að þetta gífurlega erfitt þó að sé ekki börn vegna þess að greiningin er oftast á þeim aldrei þar sem að viðkomandi er ekki búin að finna sig maka frá 17 til 25 ára og greinast með alvarlega psoriasis kannski 40% líkamanum og eiga það eftir að eignast fjölskyldu er gríðarlega erfitt. Nú, úrræðin í dag eru þau að við reynum að hafa svona fara í fyrsta lagi loftlagsmeðferði, það er nokkri einstaklingar sem fara þangað á hverju ári eða í meðferði bláa lóninu. Nú svo er innlögn á sjúkrahús hreinlega mjög oft nauðsynleg og þar lærir fólk að sinna sig vegna þess að fyrst og fremst þarf maður að læra að bera ábyrgð á sínum eigin líkama og nota krem og vera brotinn fyrir því að vera í stuttermum á ból og fara í sund og En nú er ég að hugsa kannski um 10 ára barn sem er með slæma bletti og í skólanum, sko, þetta er stundum þessar húðflögur, það er að detta af sárunum og það er kannski alls konar óþægindi, sko, segjum bara yfir skólatíman. Þetta er mjög erfitt, en við hefum átt ótrúlega gott samstarf við hjúkurnafræðinga, þar sem að börnin hafi geta fengið að vera, fara inn í hádeginu og fengið aðstofið að bera á sig krem og fengið val það eða ekki mjög kalt úti að fara út í fríminútur. En auðvitað koma upp alvarlega einhaldismál og við vorum svo heppin að við réðum Jónsa í svörtum fötum núna og hefum þegar farið í 14 skóla við gríðarlega góðar undirtektir. Það að vera öðruvísi og það er svona markmið ekki endilega að vera bara að sýna okkur útbrotin og sýna hvað er í ljótheldu, það bara allir hafa rétt á því að vera öðruvísi. Og flesti skólarnir hafa sendt okkur tilbaka skemmtileg verkefni þar sem þau nýtt þetta átaki eða í verkefni að vera gera verkefni þema, þar sem þemin eru mikilvæg vináttu vegna þess að fyrst og fremst þurfa þessi börn að vita að þau hafa vini og að einhver sinni þeim er þau þurfa lengri tíma eftir sundferðir, eftir til að byrja á sig krem og þau séu svona Já, svo margt í kringum þetta, þetta var í leikfimu og sund og svo bara klórin í sundlauginni og sviðin og allt þetta. Þetta er í rauninni bara heill stór pakki. Þetta er mikill pakki og bara það að fara, en þetta hefur reynst svo vel að vonandi á næstu 2 ári náum við að fara eina umferð í alla grunnskóla með þetta átak. Já, allt land. Allt land, vegna sem við ekki gleyma því að við erum að sinna bara landsbyrðinu núna. Já, það er nefnilega það. Þannig að það er eins og bara með allt svona að fræðsla og aukin þekking, er það eina og kannski það, já, allra mikilvægast þess að draga úr fordómum og fræðslu og fordómarinn oft sko tilkomnir af fræðslu.
Þannig að með því að geta rætt þetta, með því að vera 10 ára, 12 ára eða 8 ára, geta sagt að ég með sjúkdóm sem heitir psoriasis og við komandi annar krakki, já, og ég hef heyrt það hérna og því að kannski nýbúið að vera kynning. Þannig að allt þetta mildar, sko. Algjörlega, og við erum að stefna því núna, erum að vinna því að hafa eitt dag í lækningalindinni þar sem að þessi börn fá að hittast og við líka þannig að fullorðna fólki þannig að þau geta séð að jafnvel þó er lítið svona út í dag að þá geta þau mennta sig og eignast fjölskyld og eigi venjulegt líf vegna þess að það má ekki gleyma því að við erum með þessa frábæru húðlækna hér á Íslandi þannig að við trúum því að innan nokkar ára verði fundin allavega betri lækningarnir í dag. Já, þó að það sé kannski ekki algjörlega hægt að lækna þetta, þá er þetta haldur sinni yfir árum saman. Þannig að já, það er hreint frábært. En nú er ég líka að hugsa sko tenginguna við streitu. Já. Það er nú tiltölulega, held ég, svo margir sjúkdómar sem tengjast streitu og eru þá sko verri ef það er mikið streita. Þannig að þannig kemur líka inn mikilvægi þess að hérna að reyna að róa barnið og hafa umhverfið svona mild til þess að það upplifi ekki þessa streitu. Algjörlega og þetta er akkurat mikilvægur punktu vegna þess að það má, þegar barn greinist má heldur ekki sína allra vestu myndir og einhverja dramatík vegna þess að þetta er bara hluta lífinu og þetta er verkefni sem við fáum og við verðum bara að kenna börnunum að vinna úr því eins og best er. Já. Og við erum í góðri samvinnu á Norðurlöndum og erum að skipuleggja ferð núna í mars til Kanaríeyja með nokkra einstaklinga eða nokkur börn sem að þar sem að öll börn á Norðurlöndum fara í viku meðferð vegna þess að þemin fyrir öll löndin á næsta ári og alþjóðasamskiptum er börn á psoriasis. Mér finnst líka þessi hugmynd að hafa grúpu, að leifa að koma saman og deila reynslinni og heyra að þau eru ekki ein. Já, akkurat. Svona sjálfshjálpar hópar, sko, virkilega, sem hafa virka. Já, mjög. Og við finnum það í skólanum að hérna, þegar þau réttu pent og sagði, já, ég þekki þess að mér sórið, þetta er ógeðslega ljótt að samtur á vinkona mín. Já. Þetta er mjög skemmtilegt. Já. En Valgerður, við ætlum að taka núna stutthlé og við komum rétt eftir andartak og þegar við komum aftur að þá ætlum við að spjalla eins um þetta efni sem til er fyrir börnin og ég er með nokkra bækur og bæklingaborðinu og eins líka fyrir fullorðna fólki að skoða hvernig er að lifa með psoriasis og vera fullorðin og hvaða leiðir eru til úrlausnar og svona til að milda og mýkja þennan erfiða sjúkdómi komum eftir andartak. Boðskort fyrir öll tilefni, alla lausnir boðskorta hjá okkur, prentum, brjótum, hönnum, samskipti, síðumála fjögur. Gotti, Vodafone Good. Gotti? Yeah, Gotti, Gotti, Gotti. Skráðu þig í Vodafone Good. Hringdu í 1414 og byrjaði að spara. Hver allar að koma í Vodafone Good? Þessa svo? Vodafone Good. Það besta sem við bjóðum. Þar þú að ná árangri. Auðlistu þá hjá okkur. INN býður auðlisendum sennilega lægsta verð á íslenskum auðlisingamarkaði. Hafið sambandi markastelt INN í síma 568 1560. INN vinnur fyrir þig. Lesbók Morgunblaðsins er stútfull af fræðandi og skemmtilegum greinum og menningarmólum. Ekki missa af næstu lesbók. Morgunblaðið. Farmartika er íslensk geðavara. Framleitt eftir gömlum lyfjaáskriftum. Fæst í helstu apótekum. Farmartika, Grenivík, farma.is. Segðu okkur frá bókinni er á dagskrá á föstudagskvöldum klukkan 9. Við fáum til okkar rithöfunda, þeir segja okkur frá verkum sínum, þeir lesa fyrir okkur og spjalla við okkur bækurnar sínar. Fylgstu með, segðu okkur frá bókinni á föstudagskvöldum klukkan 9 á INN. Sæktu styrk í íslenskt náttúruöfl. Angelika getur dregið úr kvíða og gefið þér aukna orku. Angelika, náttúruvara úr íslenskum lækningajurtum. Fyrirtækja þjónusta, hágæða bakkamatur, heildarlausnir í rekstri mötuneyta, maturinn.is, sími 567 0385. Veldu það sem þú þarft.
Við komum með það til þín, fyllum á og tryggjum að vinnustæðurinn þinn eigi alltaf allt til alls. Veldu það sem þú þart. Veldu Selekta. Hótel Stykkishólmur, glæsileg aðstaða fyrir fyrirtæki hópa og einstaklinga. Bóki jólahlaðborði tíma. Nánar upplýsingar á hotelstykkishólmur.is. Gerabakari í Hakkaupshúsinni Borgarnesi býður úrval brauða og bakkelsi hátt í 100 tegundir, súpur, salatbar, matarmikla, langlokkur, heitir og kaldir drykkir. Gerabakari í rindall áfangastaður. Sæl aftur, við erum komin hérna í nærveru sálar og við erum á þessu sinni að tala psoriasis sjúklinga. Hvernig það að lifa með psoriasis, bæði sem fullorðin og ekki hvað síst sem barn og ég hef hérna hjá mér formann samtakana, samtaka psoriasis og exim sjúklinga. Ætlum að halda varum að skoðana sjúkdám og ekki síður sálrana þáttin sem tengist honum og síðan leiðir til lausna. En eins og þið sem hafi verið að fylgjast með í nærveru sálar, þá gengur þátturinn ekki hvað síst út á að finna leiðir og koma þeim til skila til ykkar sem situr heima og að fylgjast með. En það Valgerður Auðinsdóttir hérna, formaður samtakana og mér langar aðeins að koma aftur inn á þetta með börnin að ég svo mikið að hugsa hvernig það að vera lítill, ómótaður einstaklingur og að taka stáfið svona erfiðan sjúkdóm sem svo áberandi og getur verið á svo erfiðum stöðum og vondum stöðum en eru einhverju staðir sko algengari segjum bara hjá börnum að þau komi Já, algengast að það eru olnbogar og hné nú öll svona og útlimir nú ef þau detta og fá sár þá mjög algengt að fá psoriasis öll sár Já, í kringum það það er ekki andlitinu Nei, til það kemur út frá hársverði og niður á ennið og niður á háls og eyrun kannski alltaf þess að hugsa sko á kynfærin það algengur staður það sem psoriasis ber niður í vestu tilfellunum það þarf ekki endilega verið í vestu tilfellunum það mjög erfitt svæði sem hafa bara kynfærum eða undir höndum og innifeldri húð. Þannig að það mjög, auðvitað það mjög erfitt, bæði samskipti við maka og annað. Þannig að við fáum margar spurningar til okkar félagsmanna eða til okkar félag hvað þið geta gert. Nú, auðvitað eru til krem og lif og ljós, en svona oftast nær reynir fólk að fara í lækningalindina fyrst sjálft og reyna þar áður. Þetta eru líka bara staðir sem sko eru svo erfiðar því leitinu til að það er svo mikil óþægindi að hafa einhver ónót þarna. Akkurat. Það getur verið sérlega erfitt. Ungar eða bara mæður með barn á brjósti, það leggur allar meðgönguna það að reyna að halda þessu brjóstsvæði hreinu. Sko. Ég er að hugsa annað sem fólk gæti kannski vilja að vita, það ef að barn greinist með psoriasis, hvort að það sé sko líklega til þess að verða verra tilfelli þegar að barnið eldist semst verra að greinast ungur. Nei, það virðist ekki vera sem betur fer að þá getur eftir kynþroskaaldurinn getur psoriasis legið niður í mörg ár. Þannig að það er ekkert samhengi þar á milli, nei. Kannski barn með psoriasis getur verið tiltölulega frítt frá því á fullandsárum. Ef það er bara þannig. Já, náttúrulega, það getur verið. Það er svo einstaklingsbundið. Það er akkurat þannig. Við erum þrjú sískinni með psoriasis en við erum alls ykkur að tegundina. Já, greindist þú til dæmis snemma? Nei, ég er 16 ára. Já, 16 ára, úlinga. Og það var mjög erfitt, ég á einægja tvíburasystir og auðvitað hafði ég þennan samaburð alla daga og það var mjög erfitt að fara út á lífið eins og maður segir og geta ekki klætt sér nema upp í háls og fram. Já, og hún hefur alveg verið laus við þetta og þið eru einægja tvíburar, það er mjög merkilegt. En það er þetta í ættin eins og til dæmis hjá því? Já, mjög mikið, við erum þrjú sískinni. Já, og foreldrarnir kannski? Nei, ömmur afar, já. Ömmur afar, já. Sleppur oft allir og sko. Það er merkilegt. En þá voru það, í mínu tilfelli var það ekki eins og niður vita, það var, amma mín fekk þetta mjög fullorðinn og þá hélda bara svona ellihúð, sko. Já. Er eitthvað hægt samt að gera fyrirbyggjandi? Ég er að hugsa bara fyrir ungar mæður og sjá kannski húð barnsins er þurr. Er það einhver áhætta eða sem hvað sem, nei, það alls er ekki. Þetta er bara genetist, já, nákvæmlega, en það er mjög mikilvægt þegar útbrotunin er komið fram að það er að halda þeim alltaf mjúkum og við lærum það fljótt að nýta okkur klósettferðir og bera á okkur krem og öll hlé sem við höfum að þetta er náttúrulega ekki bara það er þessi ljót útbrot heldur þetta líka sárt. Eilífi áburður og svo er þetta klínast í fötinu og lögin og sko þetta er þvílík vinna að ég held að fá
fáir gerir sig bara grein fyrir því nema þeir séu sjálfir að takast á við þetta. Nákvæmlega og vera með hvítt sængu veri bara munaður fyrir okkur. En ég að hugsa annað núna að það svo margt sem tengist hvaða sem þú ert að borða. Fæðu, fæðu vali, ja, þyngd, við erum búin að takast á tala streituna. Þetta ekki eins með þetta? Mataræði og hvað vitið það svona? Allt og lítið og við hefum ekki fengið nóg bara góðan grundvöll til að fara út í þá rannsókn en núna með tilkomi vísindasjóðsins sem var stofnað 2004 af dr. Bárður Sigurgeirssyni húlækni hann gaf sagt, fyrsta framlagi að þá getum við núna átt ítök í því vegna þess að klárlega hefur mataræði að segja. Já. Og kannski líka bara í hvernig formi fólk eða hvað er eins og þyngd? Allar rannsóknir sem hafa verið núna síðustu ár bendir þess að flesti sóriasjúklingar eru í yfirþyngd, þeir reykja meira vegna þess að við förum ekki mikið innan á almenningssvæði. Þeir þá ekki að fara eins mikið í líkamsræktarstöð? Nei, alls ekki, það undantekning að þú sjáum. Það sundlaugarnar það sem hreyfingin Já, því við notum þetta allt og lítið. En svona þetta, tengist þetta mörgu öðru? Já. Og svona bara eins og keðjuverkandi. Algjörlega. Já. Og svo bara, en félagið svona miðstöð og það koma svona 60-70 manns á daga með eldali sjúklingar í meðferð og þar fá þeir svona útrás fyrir því að svona já, hvernig staðan en það sem svo erfitt við þennan sjúkdóm að hann ævilangur þannig að þú þarft að fá klapp á baki eða vel gengur þar sem að þið líður kannski vel í dag en illa morgun þannig að Þetta er mjög erfitt að eiga við þetta. Það þyrfti kannski að vera bara svona sér líkamsræktarstöð vísvegar fyrir fólk eða með Eða bara bjóða upp á það að það sé hengi fyrir styrtuklefa eða... Kann meira prívat svona fyrir þá sem eru ekki ennþá búnir að einhvern veginn að sætta sig við að líða vel. Já, og ég hugsa margir aðra myndir nýta sig það. Já, en þú nefndi vísindasjóðin og það þá greinlega vísindasjóður bara fyrir þennan málaflokk sem að þarna hefur verið stofnaður og þarna eru þá peningar til að rannsaka meira. Já. En síðan það náttúrulega stóra rúsínan á Íslandi, bláa lóni. Já. Og þarna, og hann hérna var að fá viðurkenningu, hann Grímur Sæmundsen. Já. Og það mikill heiður. Segðu okkur aðeins frá þessu. Já, við hefum átt mjög gott samstarf við uppbyggingu á þessu blá á þessar lækningalind með Grím Sæmundsen og hans starfsfólki. Mm. Nú til dæmis bara til að segja frá því að öll birta inn í lækningalindinni var gerði samræðum við okkur, við klóruðum okkur og það allt önnur birta inn í herbyggjunum heldurinn á læknunum vegna þess að við viljum ekkert sjá okkur endilega mjög vel inn í herbyggjunum þegar við förum að sofa. En nú kannski ekki fyrirgefið, það ekki allir sem átti að sjá lækningalindin annars vegar og bláa lónið hins vegar. Já, það tvennt og það kannski... nefnilega, lækningalindin er aðeins nær, það er byggjum svona 5 minna gisla á milli og með flötu þakki, það stendur reyndar skýrunstöðun lækningalind, en það er bæði göngudeild og legudeild og þarna koma sjúklingar frá yfir 20 löndum í eingöngu í meðferð. Nú þetta náttúrulega svona náttúrulega meðferð og eitt af mikilvægasta úrræði sem við höfum í dag. En auðvitað þurfum við áfram lyf og við þurfum loftlagsmeðferð og við þurfum all þau úrræði sem þegar eru í gangi. En þetta er stórkostleg, þetta er stórkostleg meðferðastöð. Og ég held að ég nú í stjórn alþjóðasamtökan og þetta nú að faglegasta sem ég hef séð í uppbyggingu og starfsfólki. Þannig Íslendingar eða sem sagt, þeir sem eru sérfræðingar á þessu sviði eru jafnilega á heimsmælikvarða, klárlega. Þannig að viðurkenningin, hann var og bláa lóni vel að henni komi. Já, svo sannlega og einstuttuðu okkur í uppbyggingu á vísindasjóðunum í formi ágóða af handábyrðu sem að seldu var í flugleiðum og lyf og heilsu í einn mánuð og runnu 2 milljónir í vísindasjóði. Já. Þessi ábyrður og bláa lónurinn, þú ert að tala hann núna, já. Hann er þetta aldrei dýr. Hann er alltaf dýr, hann já. Er of dýr, hann er okkur, já. En það er ekki takt að gera í því? Já, það er það sem við erum að vinna í núna með Tryggingastofnun, hvort að möguleikis að við fáum náttúrulega lyfjakort fyrir ákveðnu kremum og svo vinna er í gangi núna hvort að húsjúklingar fái lyfjaskýrtun upp á sig krem. Já. En við náttúrulega erum ekki að tala andlýslínu, við erum bara að tala það er intensiv eða mikjandi hver ábyrð. Já, og það er rannsóknir hafa sýnt að þetta er verulega að virka. Nákvæmlega þessi tegunda. Já, þetta er,
það var enda ekki, við erum að byrja nýjustu rannsóknir varandi kremin en allar rannsóknir hinga til hafa sýnt að bláhnónin að virka mjög vel. Mm-hmm, já. En svona rétt aðeins með lyfin að hérna, það kannski ekki allir sem vilja taka lyf, taka þau inn og að reyna að nota frekar áburðin en í sumu tilvikum ekkit val, fólk verður að taka inn lyf. Já, ekki bara einu svona inn, það þarf að fara leggjast inn á sjúkrahúsinu okkar klukkutum að fá inn reynsinslyf. Nú verið að rannsaka ný lyf sem að lofa mjög góðu fyrir fullorðið fólk. Í Smáralindinni, húlæknastöðin þar er núna með 24 sjúklingar sem er verið að prófa núna í eitt ár. Og það náttúrulega frábært ef svo meðferð virkar og án aukaverkana. Hvað með gamla góða tjörubaði? Núna man ég það allt í einu að fólk fór í það. Það var best, ég notaði tjörubaði mikið, ég lofsing tjöruna. Hún er náttúrulega frábæri afhristurinn og náttúruleg og legudeildin á Borgarspítal með náttúrulega einstök. Við erum að hafa sama starfsfólki nánast í 20 ára hjúkurnafræðinga og lækna. Það náttúrulega, og hún blifar alveg og í Afríku til þess að engungu notuð tjara. Já, en svo það sólin og saltvatn og þetta, fólk var nú lengi að fara til á sólaströnd. Og er ennþá og í bóði, það er mjög mikilvægt að súma, það meðferðurúræði er ennþá í gangi, já. Það er enda hver og einn einstaklingur að sækja núna. En það eru sjö núna sem eru samþykkti fyrir vorferð og núna ein kona stöttan á Valjamarina. Og það er mjög gott við þessa meðferð á Valjamarina vegna þess að þarna fara kannski 120 sjúklingar saman á ströndina í bikini og það er alltaf dásanleg tilfinning að hafa eitthvað með sér að fara á strönd. En það er einhver svona miskilingur að það sé ykkur utanlandsferð. Svona bara kósi ferð húlum hæ og já, en það er svo langur hörku vinna og fyrirlestrar og við lærum heilmikið um okkur sjálf fólk kemur endur nýja tilbaka og heldur sér kannski lengi á eftir og bara líka það að geta nýtt sér það að fara í búðir og vesla á sig föt og þú mátar ekkit ef þú föt hérna í Reykjavík að þú ert mjög slæmur á húðinni nú langar mig aðeins að skoða þessa bækur hérna og nefna það að það til fræðsluefni fyrir börnin hérna hann Lalli og Fagra Klara og þetta fjallarum nákvæmlega þetta sem við erum búin að vera að tala og hérna einmitt um Lalla sem er lítil drengur eins og allir og í fótbolta og með blettina hérna má sjá myndir af því og hérna önnur bók Palli með exen og þetta eru svona skýr texti skemmtilega myndir mjög gott lesmál gott lesmál, þannig er þetta kannski svona helsta sem þetta er það sem við dreifum í alla grunnskóla og tjúkunafræði hérna reynda börn og psoriasis líka þannig að þetta liggur eflaust frammi á öllum heilsugæslustöðum og grunnskólum og það er sem sagt heilmikið til það er heilmikið til, já en okkur vantar samt mun meira og er í vinslu núna fyrir 2010 verða endur nýja bæklingarnir ég veit ekki, við erum nú komin að sko lokum hérna en ég er nú svona hugsa bara rétt aðeins þú getur sagt í einni setningu hvernig gengur að fá eins og styrki og tryggingastofnun að koma inn í þetta. Er það ekki bara nálarauga að tróða sér líka við? Jú, það mjög erfitt og það var einhverjum ástæðum að þá hafa bara yfirvöld ekki lita húðsjúklingar sem sjúklinga eða psoriasis, bara fólk með psoriasis en svo sannarlega er þetta getur verið alvarlegu sjúkdómur og leitt til örorku. Ég meina, ef þú meðhandlar þetta bara alls ekki, þá segir þessi sjálft að... Já, það er bara lífs... Ómeðhandlaði psoriasis er bara lífshættulegt vegna þess að til dæmis upp á bara tengingu við hjartáfæll og fleira. Og gigtina eins og þú komst þér. Já. En Valgjörður Auðinsdóttir, ég bara kæra þakkir fyrir hérna komin hérna á INN í Nærveru Sálar og það eru þetta vefur sem að hægt að benda á. Þetta hann reyndar með svolítið sérkennilega skammstöðun, spoex.is, en þetta er samtök psoriasis og exem sjúklinga og það er minnsta mál að komast að því nákvæmlega hvað hægt að fá þetta efni, hver hægt að hitta sérfræðinga með því bara farin á netið og googla þetta eins og við segjum og þá kemur þetta allt saman upp. En við erum búin að vera að ræða hérna psoriasis, hvernig að lifa með psoriasis og hvernig að vera barn með psoriasis. Og eins og þið hafið heyrt því sem hafið verið að fylgjast með að þá er þetta heljarinnar mál og þetta er ekki eitthvað sem klárast því að þetta er ólæknandi sjúkdómur en ég vil taka það fram enn og aftur að þetta er ekki smitandi húðsjúkdómur.
En við verðum að stoppa núna, við sjáumst aftur í næstu viku, verði marg bless og sæl.